Diyos marenal daw po sa Indogabos. Sa Santa Misa niya tungunyan, iba taman ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanin and Robert Eifert Jr., Lorraine Evana Clarete, and Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving offered by Nitz Abio. Special intentions, petition mass for complete healing of Maria Fidona Rodriguez, offered by Binang. For safe and good health of Biel Maria Carmen, Gerald Jodor, and Corbin Joseph, offered by Sis Binang. For divine guidance, good health, and financial stability of Arnold II, Cindy Bunyag, Maria Fidona, and Jerome Rodriguez, Michelle Angela Primavera, and Arnold Corby Bunyag. Safe travel back to Haiti, Dominican Republic of Lorraine Evana Clarete, offered by Mila Robio. Complete healing of Ramon Rabinitas, offered by Nitz Abio. For the soul of Father Luan Harsha and for Father Sol Saiz. For the soul of all dead members of CRC and LLFCC. For the soul of Arnaldo Arvin Arnold, Maria, Alfredo, Angelica, Exonias, and Jose, offered by Binang. And for the soul of Virginia, Salvador, Jaime, Manuel, Pasiano Jr., and Charles, offered by Del Fornoles. Ngunyan, iyo an ika-14 na Domingo kan ordinaryong panahon. Yaon ang tunay kapakumbabaan kung an saro danay na nagsasarig sa Diyos. Ang mga napagal, kay puha na magdulok sa kagurangnan na iyo ang ministro nin kapahingaluan. Sa selebrasyon kan Eucharistia, magkasararo kita sa pagpamibi na lugod mapasatuya ang balaog ni Kristo na nagpahiling kan tunay espiritu nin pagpakumbaba. Ang satuya pong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Matindog na po ang gabos. Kaugmahan na daling makakaagaw, kundi kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap, kung kami sa imo minahuli. Bunganin pagtiripon ni mga magdurugang sa imong daron. Pagtugod lang. Punan niya ton sa toyan selebrasyon sa ngaran ka nama, kanakiasin ka ni Espiritu Santo. Amen. An grasya sinan katunino nga nagikan sa Dios sa tuyang Ama asin kay Jesucristong kagurangnan mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasalan tanganing magkanigaw kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katolinongan, sa mga taong barahay ang buko. Inuumaw miika,
sinukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, dakula mong pangurawayan, kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na kinutong Jesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akin kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pagkimaherang. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahulikan kapakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkal na kinaban, sa imong mga paratubod, tawan ang banal na kaugmahan, tanganing ang mga hinaawas mo sa kaurip na nin kasalan, gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan, huli kay Jesu Kristong gagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang enot na babasahon, nagpapahayag na ang hadi na madatong, nagpahiling nin tunay na kapakumbabaan, bakong kapaabaw-abawan. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Zacarias. Ulay kan kagurangnan, magugma kang labi-labi, o aking babae ning sayon, magkurahaw ka. O aking babae nin Jerusalem, uya ang sa imong hade, maabot na sa imo. Siya suripot na paraligtas, duka asin nagkakabayo sa asno, sa turilyong ugbon nin asna. Raratakon ko ang karwahe sa Ephraim, asin ang kabayo sa Jerusalem, hahalion ang pana na panlaban. Asin mataram siya nin katuninungan sa mga nasyon. Ang sa iyang kahadian poon sa dagat, sagod sa dagat, poon sa salog, sagod sa kapuruhan kan daga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, o umawon ko ang sa imong ngaran, sagod pa man, hadi ko, asin Diyos ko. Uumawon ko ang sa imong ngaran, sagud pa man, hadi ko asin Diyos ko. Papaurugon taka, Diyos kong hadi. Asin uumawon ko ang sa imong ngaran, sagod pa man, asin sagod lamang. Gabos na aldaw, uumawon taka, asin uumawon ko ang sa imong ngaran, sagod pa man, asin sagod lamang. Uumawon ko ang sa imong ngaran, sagud pa man, hadi ko asin Diyos ko. Maugay asin maherakon an kagurangnan, halaba an pasensya, asin dakula ang karahayan buot.
marhay ang kagurangnan sa gabos, asin maherakon sa gabos niyang gibo. Uumawon ko ang sa imong ngaran sagkud pa man, hadi ko asin Diyos ko. Pasalamatan ka, kagurangnan, kang gabos mong gibo, asin ang mga maimbod mag-umaw sa imo. An kamurawayan kan sa imong kahadean isasabi, asin an sa imong pagkamakakamhan itataram. Uumawon ko ang sa imong ngaran sagkud pa man, hadi ko asin Diyos ko. An sa imong kahadean gabos na panahon, asin ang pagsakop mo, danay sa gabos na sunod-sunod na kapag-arakian. Maimbod ang kagurangnan sa gabos niyang tataramon, asin dayupot sa gabos niyang gibo. Kinakabit niya ang gabos na natutumba, pinapatindog niya ang gabos na nakadapa. Uumawon ko ang sa imong ngaran sagkud pa man, hadi ko asin Diyos ko. Sa ikaduwang babasahon, susog kisan Pablo, ang Espiritu ni Kristo dapat na mag-erok sa satong mga puso. Ang Espiritong ini, iyo ang mabangon sa to sa buhay na daing kasagkuran. Hinanyugon po nato ang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kamo, mayo kamo sa laman, kundi yaon sa Espiritu, kung talagang nag-eerok sa indo ang Espiritu kan Diyos. An mayo kang Espiritu ni Kristo, siya bakong sa diri ni Kristo. Asin kung nag-eerok sa indo, ang Espiritu kang nagbangon si Jesus sa mga gadan, ang mga magagadano nindong hawak, bubuhayon kang nagbangon ki Kristo Jesus sa mga gadan. Huli kan sa iyang Espiritu na nag-ierok sa indo. Kaya, mga tugang, mga parautang kita, alagad bako sa laman, tanganing mabuhay, susog sa laman. Takong mabubuhay kamo, susog sa laman, magagadan kamo. Alagad, kung huli sa Espiritu, gadanon nindo, ang mga gibo kanhawak, mabubuhay kamo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaitong panahon si Jesus nagsabi, nagpapasalamat ako sa imo Ama, kagurangnan kan langit asin daga. Huli tay tinago mo ang mga bagay na ini sa mga madunong sa mga matali asin ihinayag sa mga musmos. Opo Ama, huli ta siring ang nagpamarahay sa atubang mo.
An gabos ipinaubaya sako kan sakong ama, asin mayo ni nakakamidbid sa aki kundi an ama. Asin mayo ni nakakamidbid sa ama kundi an aki. Asin an buot pahayagan kan aki. Madya kamo sako, gabos na napapagal asin nagagabatan. Asin tatawon ko kamo nin kapahingaloan. Sungayaan sa kong sakal, asin makanood kamo sako. Huli ta ako mahuyo, asin mapakumbaba sa puso. Asin makakakwa kamo nin kapahingaloan para sa saindong kalag. Taan sa kong sakal, masayon, asin an sa kong paasan, magian. Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Minsan po, igwadang nagsiselebrar kan sa indang golden wedding anniversary. Asin narisakan sarong padi na maluha-luha ang lalaki mantang nagpapanibago sinda kan sa indang panuga sa kasal. Pakatapos kan misa, dinulokan padi an lalaki. Sabi niya, Lolo, talaga sigurong maugmahon ka ngunyan sa indong ika-50 taon na anibersaryo nindo. Tahalos so bago, maluha-luha ka na sa pagkaugma. Garongaya igwang tears of joy. Sabi kan lalaki, ay bako padre. Sa katunayan, halos mapahibi ako sa kamunduan. Sabi kang padi, taano man ngaya? Sabi kan gurang, ara mo kaya padre, 50 taon ang nakakaagi. Tinakot ako kang ama ni Mrs. Sabi niya, ikukulong niya da ako sa laog nin 50 taon kung da ko pakasalan ang aki niya. Ngunyan ko ta, kung sinunod ko, laya na ko ta ako. Nabasa ko sa napoy ni. Mga tugang, dakol kitang sinasabing garo pagabat sa buhay. Ano po, madadangog tayan sa mga tao. Pagabat man nga ini sa pagbuhay. Yan po baga. Pwede sir na tao, mga eksperyensya. Halimbawa, itong inaapod niya to na mga monster-in-law ay mother-in-law palan. Ano? Mother-in-law. Yan. Bakong monster-in-law. Mother-in-law. Yan. Pwede sir na itong sinasabi tang padawoy, pasaway, o suwail asin ingratong mga aki. Plastic na amigo o amiga. Yaon ang mortal mong kaiwal. Yaon ang bossing mong mga katrabaho, sin kadakol pang iba. Kung minsan man, bako man tawo, yaon ang nakakasawang trabaho, utang na day mabayadan, minalas na negosyo, masakit na pag-adal, kadakol pang iba. Ngunyan, may good news asin bad news ang satuyang ebanghelyo. Ang bad news, tay nagpromesaan kagurangnan, nahahalion niyaan sa tuyang mga paasanon sa buhay. Alagad ang good news, papagyaano niya ang sa tuyang mga paasanon. Ang sabi kan kagurangnan, gamiton taan sa iyang sakal. Ang sakal sarong kahoy na inilalaag po sa liog kan hayop, tangani na mapagian an sa iyang paghila sa sarong bagay. Kung tama ang pakalaag kan sakal, day masasakitan ang hayop.
Kung sa satuya man, ano ang sakal na ini? Anbot sabihon kay ni mayo pong iba, kundi ang maimbod asin mayong sawang pagkamuot. An gusto nin kagurang na nadarahon ta na may pagkamuot ang satuyang mga paksanon sa buhay. Kung lalaagan tanin pagkamuot ang satong ginigibo araw-aldaw, mapapagian ang mga ini. Halimbawa, ang simpleng pagngisi, simpleng pagbati o pagkumusta, tama na para makatanggal nin kapagalan, kulog, asin kamunduan, kan sarong tawo. Tandaan ta na dahi nagtataw ang Diyos nin paasanon na dahi takayang buhaton. Kung iyan man ang pag-iisip kang iba. Alagad ang Diyos, ini ang totoo, kaibahan ta sa satuyang pagtios sa mga inaatubang sa buhay. Igwa po daanin sarong padi, sabi niya, Father, bless me because I have so many problems. Sabi ka tong lalaki, ang aki ko po ngaya, sarong drug addict, ang sakuyang daraga nabadusan day nag-adal nin tultul asinan sa kong agom sugarol. Sabi kan padi, mayo ng positive lamang sa buhay mo. Sabi kan lalaki, Father, HIV positive baga ako. Ano nga yung HIV positive? Hair is vanishing, sabi niya. Napangirit na sa naampadi. Pero sa totoo po, sa panahon na ini, angay nagayo ang mga tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Isipon ta sa naan mga problema ngunyan. Paglangkaw kang mga barakalon. Grabe. Nagre-reklamo kita sa paglangkaw kan kuryente. Ngunyan, garuunano na talaga sa naanday naglalangkaw. Sunod-sunod ang mga linog, mga personal na problema asin sa laog kan pamilya. Pamilya na day kayang makabayad kan sa indang arkila sa indang istaran. Umagin mahalon sa pagdialysis. Asin kadakol pa, ini ang mga panahon na kung saan talagang kita naghahadit asin nadidipisilan o nasasakitan. Ngunyan na Domingo, ang Ebanghelyo nag-iimbitar sa satuya na ansabi, madya kamo sako, kamugabos na napapagal asin nagagabatan, asin tatawan ko kamo nin kapahingaloan. Alagad kun gigirum dumunta, na ang kapagalan asin kadipisilan sa buhay nin tawo partikan sa tuyang pagkabuhay. Igwanin ordinaryong kapagalan na namamati huli sa maghapon o simanang trabaho. Halimbawa, an mabuot na mga nurse asin doktor, yaon ang masiram na paraluto o masiram magluto na cook, yaon ang mga mabubuot na sekretarya, mga maestro, maestra, pulis, mga parauma. Kaya nga ni ibaga nakakamati sindanin kagianan sa kasabihan na thank God it's Friday. Pag nadadangog na ninda ang Biyernes, ano ang sinasabi ninda permi? Salamat sa Diyos, ta Biyernes na. Sa kada momento kan sa tong buhay, sa kada pintig kan sa tuyang mga puso, sa kada hiro kan segundo kan orasan, igwanin mga oportunidad asin momento na kita makanood. Gabos na igwa kita ngunyan, arog kan eksperyensya asin pakikisalamuha sa mga tao. Magin marhay man o maraot, mga kagamitan ini para kita mabuhay sa sunod na aldaw.
An satuyang kagurangnan na si Jesucristo, mabuot asin mahihirakon, maluway sa pag-anggot asin mayaman sa pagkamuot. Midadulok sa satuya nagarot tulay sa makusog na agos nin tubig. Sabi nga ni kayan sa kanta, a bridge over troubled waters. Tinutukdoan kita na purmahon sa sadiri an inaapod na relinquishment o pagbutas, the ability to let go of our anxieties and to put ourselves in God's hands. Pero para sa iba na mga anisip perming negatibo, masabi, paano ko ilalaag ang sa kong sadiri sa mahal na Diyos kung ang sa kuyang mga inutangan hinahanap na ako? O kaya, yaon na ako sa bingit na mawaranin trabaho huli sa cost cutting. O kaya nagkaigwa akong makuring kahilangan na kaipuhan ng magdialysis sa bilog kong buhay. Totoo, magiging kausaan mga ini na kita maghadit. Alagad makanood kita na sabuton an pagkakaiba kan inaapod na worry asin concern. Kahaditan asin intindihon. An worry o kahaditan is an emotional response that is stressful and draining. Sarong emosyonal na pagmati huli sa darakan, stress asin kasakitan. It is problem-oriented. Concern or itong isipon o intindihon, on the other hand, is a rational and constructive process, and it is solution-oriented. Ang pagkakaiba, yaon sa takot na dai iniibahaning tamang gibo, asin ang determinasyon na makaisip o makahiling ning tamang solusyon. Halimbawa, sa dai pa na babayadang utang, kadakol ang midbid ko na huli sa saindang kahigusan, determinasyon, asin dawa kinakapos, padiit-diit nakakabayad sa saindang obligasyon sa nawaranin trabaho. Bako yan an purukan sa tong pagbaklay. Pwede serman baga na maghanap sa ibang lugar, bagong eksperyensya, bagong pakanood, bagong buhay sa saimo. Sabi nga ni, hope springs eternal. Sagkod na nabubuhay kita, may pag-asa. Kung ibugtaktaan sa tong sadiri sa mga kamot nin Diyos, daibot sabihon na libre o nagdudulag kita sa satong personal na responsibilidad. Inian saro sa buot sabihon kan concern or solution-oriented. Girumdumuntaan mitapura na ginamit ni Kristo ngunya na Domingo, manunungod sa sakal. Sa Israel, 2 baka ang pinapahilakan mga magagabat na bagay. Ining 2 baka, minarepresentar kan Diyos sa asin kita, na naghihineras-hirasan kan gabat asin pagal. But sabihon, tinatabangan kita nin Diyos, alagad kaipuhan tama nagibuhon an satuyang parte. Kaya haputon man daw niya to an satuyang mga sadiri. Kung kita daw igwanin problema o inaatubang sa buhay, idinudulok ta ini sa Dios asin minahagad kan sa iyang tabang o sinasadiri ta na sana. O kinakahirakan tanin lubos an satong sadiri asin nagpaparahadit, pero mayo man nagiginibo para ma-resolveran an satuyang inaatubang. Kaya lugod, girumdumon niya to, an kagurangnan, iniibahan kita sa satuyang kasakitan, asin inaagda kita, na lugod, dumulok kita sa saiya na ansabi, madya kamo sako, kamo gabos na napapagal, asin nagagabatan. Tatatawan ko kamo
nin kapahingaluan. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan. Kagibo kan langit asin daga. Kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Dios. Asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang. Saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tawo. Asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig hali sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo. Ki Birhen Maria. Asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susok sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay baka Ama asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propeta. Asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag. Sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan. Asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Bilang sarong komunidad na tiripon sa pagsamba asin nagsasarig sa mamumuto na pangataman kan Dios, idulot niya to ang gabos na pangangaipo sa langit no na Ama. An sa tong simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa asin mga obispo kan simbahan maggiya sa to sa mga dalan nin katuninungan asin pakipag-ulian. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nawawaran nin paglaom, huli kan gabat nin sa indang mga kahaditan, asin kadipisilan sa buhay. Makanood na magsarig sa pangatama ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an satong mga tataramon asin gibo, tunay na magpahayag kan pusog na pagsarig sa pagkamuot ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang asin mga nagsasakit, mag-ako gikan sa Dios nin mamumuto na karahayan, nagrarangang presensya asin nakakaumay na katuninungan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, magugma sa kaugmahan na daing kasagkuran sa kahadian kan Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, an sa imong aki na nuga na mawara sa mo nin kapahingaloan kun kami nagagabatan sa buhay. Tuguti kaming danay na magsimbag sa iyang paggiya asin pakusuga kami na magin mga kasangkapan nin sa iyang katuninongan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw pa ang gabos para sa liturya kan Eucharistia. Asin kagtao nabo sa diri mo kapinonan kapanoan nin mga karahayan na nakamtan
gabos balaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo? Sa buhay na ini, dahil mabilang ng mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagibo ang siling kagtaon, gabos ikinaugay mo. Maninigo asin pagkanos na na. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mga tugang tanganingan sako sinan sa indong atang makakumanlugod kan Dios sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Andusay na pagdulot sa imong ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo araw-aldaw, sa gawi nin langit non na buhay, huli ki Kristo sa maong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamahana dayeng kasagkuran. Ginibo mo an gabos na sangkap kan kinaban asin hinusay an mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo hinimo mo sa ladawan mo asin ipinasakop sa iyan gabos nangangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala magin kagurangnan kan gabos mong linalang. Asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kay bakan gabos na angeles kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, nagunahan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, ano kan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palada na minaligtig, sa ngalan kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Malhod po ang gabos. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod ning gabos sa kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring nyambot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat binakini, sinitinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, magako am gabos sin magkakan kay nitay niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, magako ko magabos asin mag-inom kay ni. Taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, nagulangan, ipinapangaletan niya mo. Ang buhay mo liwan, ipinapahayag, sa kanya ikaw magtatmo. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagaranasin, pagkabuhay liwat, nagdudulot kami sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin galigtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo, pagsararon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa, si Leon. Singan sa mong obispo si Rex Andro, asingan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahirak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose na sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kayto pa nakapagaya-gaya sa imo, magkani kumagin kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kay bane asin sa saya sa imo Dios samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang but mo sa daga ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nag-ahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahunan. So Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan,
Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginaan, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang ginaan, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang ginaan, awi kami nin katuninongan. Maluhod po. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Matindugpan ka, boss. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami warasan sa mo na mga napano nindakul kadakol na atang na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog asin da inanggad maguntok sa pag-umaw sa imo. Huli kay Kristo sa maong kagurang nan. Amen.
matukaw po para sa papasasalamat. Pasalamatan ta po ang sa itong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Salamat po, Father. Ang sa tuya pong Mass Offeror, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, and Engineer and Mrs. Stephen Balang and family. Pasalamatan taman po ang sa itong akolito asin nagbasa, asin kamugabos na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indugabos. Pasalamatan taman po ang sa itong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa BBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sin bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, sin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos marainal daw po. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang dinapahay na nagpasong, ang murabohon nin pagkong kusong, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan,